maannakkut piareersaleruttorput. Dommeri sikkarpoq, kissassersinnarlutik arsarfimminngaanniit maanna aniartorput. Taanna qassissappat? Tassa uanga una eqqarsaatigereernikuuara kalaallit saatitsillualaarumaartut 33-raarlutik, taavalu Canadarmiut aamma kukkuluttuullattaarneri immaqa 26-nik isertitsiumaartut, 33-26. Kalaallit ajugaajumaartut. Aap, illimmi? Uanga eqqoriarpara kalaallit 32-26-nik ajugaajumaartut. Uani kalaallit pissanganersooqattaarnissaat pissangatigilaarakku. Suu. Pissanganersoornerup pianik aammalu piumagallaarnerup kinguneraani arsaq annaasaqattaarneqassappat Canada malinnaanissaminut periarfissinneqartussaavoq. Tassa taamaakkami imaattoq Canadarmiut ima oqaatigalugu undervurdererneqassanngillat, kalaallit piareeqqanngikkunik ajorsarsinnaapput. Taamaammat apeqqutaalluinnarpoq kalaallit qanoq unammiumaarnersut. Canadamiut sungiusaasuata Alexis Bertrandip eqqartorpaa uani unamminissamut, uunga unamminissamut oqaloqatigiinnerminni isumaqatigiissutigisimallugu una unammineq nuannisarfittut atorneqassasoq taavalu ataqatigiilluarnissaq iligiittut eqqartorpaat. Taamaattoq kalaallit arsartuit eqqarsaatigalugit piareersimaqqissaarfigisassatut Minik Dahl Høegh eqqartorpaat ulluni siuliini isaatitsisaqattaarluarmat. Taavalu aamma kalaallit målimiittuat pikkorimmat, tunioraannerup kinguneranik tassa qallunaatut taasarpaat etableret angreb. Tassani kalaallinut isertitsiniarnissartik ajornakusuussasoq Canadamiut naatsorsuutigivaat malinnaaniassagunik sukkasuumik saassussinerit atorniarpaat. Taava Inti Olsenip kalaallit sungiusaasuata eqqartorpaa uani unamminermi eqqarsarluarnissaq eqqartungaatsiarpaat avataaninngaanniit immaqa nipiliorluni tallatigullu sunnertissinnaanermut qanittuararsuunerarpaa, taamaattumik taanna eqqarsarluarnissaq eqqartungaatsiarsimavaat. Tassa massakkut Canadarmiut isaapput. Anføreriat Christian Tuth siulersortigalugu iseriartorput. Uani unamminermi dommeriusussap aappaa Grillo Lopez, Argentinaminngaanneersoq. Taavalu. Aarit. Qulliit sakkukillisissinnarlugit. Pujuliortulersuullugu. Kalaallit isaanissaat persuarsiutigineqarniarpoq. Kalaallit helti isaanialerput. Minik Dahl Høegh, siulliulluni maannakkut iseriartorpoq. Ippassaq arsartuaqisoq Isak Olsen maannakkut iseriartorpoq. Aqqalu Sandgreen, Aasianninngaanneersoq. Angutimmaaq Kreutzmann. Taavalu Andreas Lorentzen. Lars Ole Lyberth, Super Lars. Miki Heilmann. Milo Rosing. Katja Villadsen. Eqalunnguaq Christiansen. Eqqaaneqareersutut Seeqqumiut ippigisaqalaarput aamma tusiannera malunnarpoq. Milan Olsen. Ippassaq Brasiliamut assersuinermi assut Milan sulilluarpoq. Suu. Johannes Groth. Ippassaq Brasiliamiunut ataaseraarpoq. Akutaaneq Kreutzmann. Marco Geisler. Lukas Aqqalings. Luca Heilmann. Alutornavippoq pujuliortulersorlugu. Suu. Isaammata. Tipi. Suu. Soorluuna silaannarissalaartussaassagaat. Aap. Pujuliut oqimaatsuugami. Imaaliallaannaq. Tarrikkallarunnanngilaq. Kisianni GPS-ilersortariaqarpasinngikkallarpugut. Kalaallimmi tammarneq ajorpoq. Canadamiut arsartui maannakkut ilisaritinneqarput. Mason Matanko. Tassa ilai Canadamiut arsartui ilai tuluppalaartut, ilai franskerpalaartut, ilaallu aamma Europa kangiamiorpalaartunik ateqartarput. Canadamiut, Canada kujasinnerusortaaniittut inuiaat, inuianni assigiinngitsorpassuarnik katitigaangamik taamaattumik kinguliaat assigiinngitsorpassuarnik nunani sumiorpalussuseqarput. Number 19, Matthew Roussel. Number 24, Justin Larouche. Number 27. Justin Larouche. Number 77. Nummer 24-mik kiatilik. Frankrigimi unammisartuuvoq, taavalu aatsaarluinnaq ilisaritinneqartoq Tim Sartison. Nummer 77-imik kiatilik. Schweizimi akissarsiutigalugu unammisartuuvoq. Taavalu sungiusaasuat aammalu paarlatsissamaatini kangiartuisunilu ikiortai ilanngullugit taama ilisaritinneqarput. Kalaallit sungiusaasuat Inti Olsen. Aajukua kalaallit arsartuisaaqqi. Arsartunut tassa ataasiakkaannginnarnut akisussaaffik agguarnanguneriunarpoq. Iligiittut nukittussuseq atorlugu uani arsartoqarumaartoq. Suu. Minik Dalhø nalunngilarput pikkorissorujussuusoq aamma eqqartorneqangaatsiartarpoq kisianni kisiat taanna isumalluutigineqarsaarlugu. Tira. Aammalu Brasiliaminngaanniit Nelson Di Melio. Uani unamminermi. Theodoro Akimian. Dommeriusut. Yes. Maannalu inuiaassutimik erinarsuuterput. Aaqqakkaangami nuanneq. Qiiammernartoq. Canadamiut inuiattut erinarsuutaat, og Canada maannakkut tappinneqartussanngorpoq. Canadamiut inuiattut erinarsuutaat taamaalillugu tusarnaareerparput. Aajukua Canadamiut illersuisui marluk kalaallit amerlanerussuteqangaatsiarpasipput illersuisuni. Suu. Canadamiut inuiattut erinarsuutaat Arctic Winter Gameseqartarnerani tusaasaqaarput, kisiannili assammik arsarnermi unammersuarnerni siullermeerutaasumik uani sapaatip akunnerani Panamerikamiut pissartanngorniunnerisa Nuummi ingerlanneqarneranni aatsaat tusaqattaarparput. Uani unamminermi ilimanarsinnaavoq Canadaminngaanneersut inuusuttorpassuugamik, soorlu Muusakkut eqqartoreeraat. Tassani neriuuteqarpunga misilittakinnertik aporfigiumaaraat kalaallillu sungiusaasui ilanngullugit misilittagartuunik ulikkaarpugut aammalu nutaartaqaraluarluta, kisianni iserluaqaat aamma taakku. Tassa oqaatigineqarpoq Canadamiut nunanut allanut sungiusaasuat Alexis Bertrand ukiut marluk matuma siorna sungiusaasunngormat iligiittut ukua ukiut marluinnaat kingulliit annerusumik suleqatigiissimapput. Unammisartugut Miki Heilmannikkut Takutaanikkut Børnecuppinili peqataasarallaramik imminnut ilisarisimapput. Ukiut ingerlaneranni nunanut allanut unammisartunngornermi kingorna ukiorpaalunngorpaat unammisartooqatigiillutik, tassuuna imminnut ilisarisimanerunerat unnuk manna matunniutillaqqulaqaaq. Suu. Takusinnaasarput malillugu titarnerup killingani isersimaqqaassaaq Eqalunnguaq Christiansen, qeqqaniillunilu Nuka Heilmann, saamiata tungaani backimi Minik Dahl Høegh, talerpiata tungaani Akutaaneq Kreutzmann, sinaaniittuussappullu talerperlermi Lars Ole Lyberth, saamiata tungaanilu Milo Rosing. Uani isersimaqqaartut tatiginartorujussuupput, sakkortuujupput, suu. Unammineq aallartippoq, unamminermi siuliini Nuka Heilmann nummer 23 arsarluaqattaaqaaq aamma. Suu. Assorsuaq akisussaaffimmik takutitsilluaqattaarpoq. Kalaallit periarfissarsiorput rundgangimi taasartagaat Minik Dahl Høegh. Titarnerup killinganooriaraluarlugu. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Gregory Save. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq Kreutzmann. Ja. Isertillugulumi. Akutaaneq Kreutzmannip unnuk manna nuannanneq aallarnerpaa. Suu. Canadarmiut takussavarput qanoq periarfissarsiorumaarnersut. Aammalu tikinneqarpallaarnani nummer 8-mik kiatilik Alexander Tuusel isertitaa siulleq Minik Dahl Høegh. Kalaallit pikkoriffigivaat arsarneq aallartisaqqaarlugu. Minik Dahl Høegh misiligaluarpoq. Målimiittuusoq passerlualaavippaa. Eqalunnguaq Christiansen sungaartumik nittaavigineqarpoq. Ilissitut kajortumik. Uffa sungaartoq. Canadamiut saassussinermi sunamita sakkuginiarpaat. Soorluuna Eqalunnguaq Christiansen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Arriillisinnerani takussaajunnaarsuarput taavalu Canadamiut frikastertinneqarlutik. Aajuna. Suu, tassa silaannarmiinnerani ajakkamiuk. Andreas Lorentzen assersuinermi qeqqanut inissinneqarpoq. Pisariaqanngitsumik minutsini marlunni anisitaanersaarnissaq aamma uani unamminermi pingaaruteqartorujussuuvoq kalaallinut. Andreas Lorentzen assersuilluarneratigut kalaallit arsaq tigoqqippaat. Takussavarput målmand anisikkallarlugu kalaallit saassussinermi arfiniliunissartik anguniarniarnerat taamaasiorput. Andreas Lorentzen titarnerup killinganut inissinneqarpoq. Kalaallit sukkasuujugamik neriuppunga arsarneq sukkatseqqaarlugu måleriarnerit pisarumaartut. Minik Dahl Høegh. Ai, titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu attoramiuk, Canadarmiup kalaallit arsaq tigoqqippaat. Andreas Lorentzenimut iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa. Suli sekundit 50 kalaallit arsartumik ataatsimik ikinnerulaassapput. Minik Dahl Høegh. Nuka Heilmann. Qujanartumik Nuka aamma akisussaaffik tigullugu pulaniarsarisarami. Taamaalilluni aamma Akutaanikkut Minikkut kisimik mattunneqarnatik arsarneq siaarlugu. Dommeri nappaavoq. Akutaaneq Kreutzmann. Isertitami aappassaat. Andreas nukittoqigami uani asserpaa. Justin Rose nummer 24 kiatilik kiataa alikkami taarsertariaqarpasippoq. Kiatissamaateqarnerpormi taamatut qalipaatilimmik. Tassa ujarassuaq qanillivallaartooramiuk. Taamaalillutik kalaallit arfineq-marlunngoqqipput. Kiatissamaateqarsimanngikkunilu allamik taamatut normulimmik isersinnaanani Justin Rose. Joo. Lars Ole Løber. Lars Ole pajugaavaa. Andreas Lorentzen anigallarpoq Nuka Heilmannilu iseqqilluni. Kalaallit arsartut tamarmiuleqqinnikuupput. Eqalunnguaq Christiansen isersimaqqilerpoq. Femmitsimik Canadamiut assersuipput, Akutaaneq Kreutzmann immikkut paaralugu. Minik Dahl Høegh. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Kalaallit pingasoraarlutik siuarput. Canadamiulli ingerlatiinneq isertitsipput. Alexandra Josel uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Isiginnaartut nuannivittarput. Aap. Qanormita periarfissarsiorniarpat? Joo. Minik Dahl Høegh. Assiilluarneratigut målimiittup tiguaa. Ingerlaannarlulaarsuulluinnarpoq. Andreas Lorentzen, Lars Ole Lyberth. Isertittuunu. Lars Ole Lyberth, uani unamminermi isertitaa siulleq. Kalaallit målinik marlunnik siuarput. Aamma neriunarami Minik Dahl Høegh akutaanerlu. Soorunami isumalluutigeqaagut. Suu. Aamma allat isaatitseqataanissaat neriuutiginarami uani unamminermi. Tassa kisianni ernumananngilaq massakkut kalaallit periarfissaqaqigamik akutaaniinnaannginnami Minillu. Pikkoreqigami aamma arsartugut allat. Isumalluuterpassuaqarpugut qujanartumik. Eqqumaniarfissaarpasippoq. Suu. Canadamiut nummer 8-mi kiatsilittaata Alexander Tusell. Nerinnattorsuunngikkaluarluni assut aalassarippoq. Taavalu aamma 77-imi kiatilik Tim Sartison aamma eqqumaniarfigisassaarpasippoq aamma taanna. Suli talerpiata tungaaniittut iluamik takunngilagut Canadarmiut. Kalaallit assersuilluarnermigut arsaq tiguaat. Minik Dahl Høegh, Akutaaneq Kreutzmann. Lars Ole Lyberthillu arsaq tigoqqippaa. Lars Ole assut arsamut siulliuniartarnermini unamminerup aallartinnerani siulliullattaarpoq pingaaruteqartumik. Suu. Tassa massakkut minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput. Kalaallit fireaqqapput, Canadarmiut tooqqasut. Akutaaneq Kreutzmann. Oj. Immaqa sikkajaarpoq. Nuka Heilmann periarfissarsiorpoq. Soorluuna unamminerup sinnera takujumaarparput qanoq ingerlajumaarnersoq, kisianni aamma sinaaniittugut atorluarneqarnerusuugunik. Milo Rosing! Isertippaalu! Eqqartornera. Toqujanngik. Isuatungaaniingaatsiaraluarlugu sukkasuumik iserteriapallakkamiuk iluatsippaa. Tassa sinaaniittut atorneqaallakkamik ingerlaannaq isertippaa. Aamma sinaaniittut Milo Rosingikkut Lars Ole Lyberthilu krydseqattaarnernu arpaqataallutik immaqa ilaanerusinnaapput, massakkut arsarneq silataaninngaanniit måleriarnerunerugamik. Immaqa ammaassinerusinnaapput taamatut aamma. Kalaallit. Isak Olsen! Isak aamma aallartilluaraangami pisassaajunnaapajaartarami, una kissassaatigiinnarniassagaa. Tassa Canadarmiut oqarsinnaavugut torrallaapput uani. Gregory Sauvé uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Canada pingasoraarpoq. Eqalunnguaq Christiansen. Målmandiat annertuunik pingasut sisamanik annaassereerpoq maannamut. Oj, soorluuna isikkamini attoraa. Suu. Kalaallit saassussipput, Minik Dahl Høegh. Oj. Tassa taamatut aallarluaraangami Minik sakkortungaatsiarsinnaasarpoq. Ukiut marluk matuma siorna Panamerikamiut pissartanngorniummata Argentinami. Takuarput ilaannikkut 3 meteriungatinga aatsiaaninngaanniit Minik aallarsarluarluni isertitseriaraangami aamma isertitsisinnaasarpoq. Suu. Oj, Nuka Heilmann, toqqallavillugu tunivaa Eqalunnguaq Christiansen. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Assorsuaq tunilluarpaa. Suu. Uani arriinisinnerani takuarput Eqalunnguaq taamaalilluni akornusersorneqarani isertitsinissamut periarfissarsisillugu. Uku Nuka Heilmannikkut Eqalunnguarlu GSS-imi aamma klubbeqatigiinnerminni imminnut sungiusimalluarput. Massakkut Canadamiut periarfissarsiorput. Justin Laus, qujanartumik uniorluit. Angutimmaaq Kreutzmann iserpoq. Ai, aamma piareeqqanngitsoq tuneriaraluarlugu Canadamiut arsaq tigoqqippaat. Minutsit 12 sinnilaarlugit ingerlareersut kalaallit arfinileraaqqapput Canadamiut pingasoraaqqasut. Kalaallit naluara pissanganarmi pissuteqarnersut kisianni suli tamakkiisumik aallartilluanngillat. Eqalunnguaq aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Sianigisariaqalerpoq unammineq aallarteqqammiusakkaluartoq marloriarluni anisitaareerpoq. Naluara seeqquminik ippigisaqarnermik kingunerisaanik taamatut kropsfintertoqartillugu isimut sanimut nikeriaqataasinnaanerminut akunnattuungalaartarnersoq. Qanna nipilersuaq appikkaangat isiginnaartut assut nippakkaangamik. Aap. Uani unammersuarnermi nuannernerpaat ilaanniipput tassa isiginnaartut maani Inussivimmi misigalugu assut nuannertarpoq. Isak Olsen. Tassa Isak matuaraasi immaqa. Dommerip talini kivittussanngussavaa. Isak! Illuanut aallareeraluarluni. Suu. Niuni kiviallakkamiulliuna annappaa, annaappaa. Aap. Fløjmiittuat kisimiilluni. Aamma iluatsinnagu. Tassa. Isak matuoq. Matuersaa tassa inginniaruk. Aap. Massakkut isertinneqarpoq Aqqalu Sandgreen unammersuarnermi arsarluaqattaaqisoq. Akutaani Kreutzmann, Angutimmarik, Andreas Lorentzen, Nuka Heilmann. Kisimiillunilu arsaq isertippaa Canadamiuni nummer 83-imi kiatilik Etienne Mercier. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Nuka Heilmann maannakkut immikkut paarineqarpoq sassarterfigalugu. Ajunngilaq, kalaallit inissaqarnerulerput. Aqqalu Sandgreen, ja, isertillugulu. Minutsit arlaqanngitsuinnaat isersimareerluni Aqqalu Sandgreen isertitseqqaarpoq. Uani kissaatiginarsinnaavoq Eqalunnguaq sipaarneqalaarsinnaassasoq assersuinermi, Milaanni takoreerparput, assersuinermi aamma aallartilluartorujussuuvoq, isersimalluartorujussuuvoq, atorluarneqarsinnaavoq. Isak Olsen! Ai! Justin Larouche. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Canadamiut tallimaraarput, kalaallit arfineq-marloraartut. Maanna minutsit 15-it sinnilaarlugit ingerlareerput. Kalaallit arsarneq ingerlaartippaat rundgangerlugulu. Akutaaneq Kreutzmann. Angutimmarik. Minutsini marlunnik anisitaavoq. Justin Nummer Aarhus. 24-nik kiatilik. Angutimmarik annitallappasikkamik kisianni nikueqqippoq. Kisianni aniartorpoq. Suu. Soorluuna tuini. Tuimigut anniarpasittoq. Neriussaagut ajunngitsoq. Uani unammersuarnermi annertuut naammaqaat. Suu. Natermut tungaatsiarami tassani tunnermini naluara tuini annersiallassimaneraa. Annilaarnerinnaasimannginnammat anisariaqarpoq. Milo Rosing. Aa, ingasak. Uani unamminermi isertitaassaappaat. Kalaallit arfineq-pingasoraarput, Canadamiut tallimaraartut. Minutsit 16 sekundit 30 ingerlareersut. Canadamiut kukkupput. Milo. Apeqqutaagunanngilaq qanoq inissagitsiginersoq, pissingaatsiartarpoq målmandilu nikinnissaa utaqqeqqaartarlugu. Taavalu målmandi ammoorteriarlugu aatsaat miloriuttarlugu arsaq. Aqqalu Sandgren. Isertillugulu. Aqqalu Sandgrenip isertitaasaappassaat. Kalaallit uani unamminermi siullermeerlutik målinik sisamanik siuarput. Suu. Kalaallit qeqqatigut pulaniaqattaarnertik iluatsippallaanngimmat immaqa tassami taama taasinnaavarput massakkut sinaaniittut atorluarpaat. Aamma unammineq aallartitsiaannartoq Minik Dahl Høegh akutaanerlu neqqumaffigineqartorujussuugamik. Suu. Aqqalu Sandgren Milo Rosingilu taamaalillutik inissaqarnerulersinnaapput. Minik Dahl Høegh. Isak Olsen. Tassa. Strafferlutik isertitseriartussaassapput titarneq qaangerlugu. Assersuisoqarsimammat. Aamma straffe annaattuuppoq qanoq Inussivik nippatsigisagaluarpa. Suu. Tassa. Eqqoriarpaa annaatileraa. Isak Olsen! Sodavanimoorluta taanna oqartugu ilaa annaatissagaa. Sodavannissaartilerparma. Tassa Minik Dahl Høegh, Nuka Heilmann, Akutaaneq Kreutzmann, periarfissarsiorput. Nuka Heilmann. Dommeri talini kivippaa. Akutaaneq Kreutzmann. Uani unamminermi pingajussaanik isertitsilluni. Team timeout, Canadamiut piumasarivaat. Joo. The problem is, defense, number 17, they score four goals from more than 10 meters. You need to go up. Don't let them shoot. He's the only shooter right now. Don't let them shoot. In old time, do your best things each and every time. Etienne, une vite tournure, t'aurais dit au piano, en faisant des feintes en plaçant, tu fais pas. Do the best things you can do. Don't try tricky shots or whatever. Do your best. Defense, you need to go up and down, up and down, up and down. Go up, you need to get the ball, get the arm. Stop the defense, stop the offense. Okay? And offense, keep on moving the ball. Don't go with the pivot. Move the ball. Move the ball. Move the ball. One, two. Work, work. Tassa Canadamiut sungiusaasuat Alexis Bertrandip eqqartorpaa, kalaallit taaniit isertitseriartartui isertitsisinnaveersaarneqartariaqartut. Taavalu sassarfigipallariarlugit tulaqqittaqattaarlutik. Assersuineq eqqartorneruvaat. Maanna aamma minutsit 19-it sinnilaarlugit ingerlareerneranni kalaallit quleraarmata namminneq tallimaraarlutik. Kisianni oqarsinnaavugut aamma Canadamiut suliassartik ajortorujussuarmik ingerlatinngilaat, akutaanikkut minillu paarilluartorujussuuaat. Taamaakkaluartoq kalaallit periarfissarsilluaqattaarnermikkut quleraaqqapput. Isak Olsen strafferlutik isertitseriassapput. Taavalu Andreas Lorentzen mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Isak straffe ataaseq qannaatereerpaa. Kalaallit assersuinertik ingerlappaat. Ajunngilaq, måleriarteqattaarniarsigit, Isak Olsen piareersimavoq. Dommerip talini erniinnaq kivittussaassavaa Canadamiut tunioraannerat sivisulermat. Dommerip talini kivissimareerpaa. Alaavik. Titarnerup killinganiit. Aa, killinganiit, sinaaninngaanniit. Nummer 7-mik kiatilik, tassa Derek Dupré. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Canadamiut arfinileraarput. Ringilerlualaavikkaluarpaa. Suu. Uani aatsaannaq. Angutimmariup pikkoriffigisatoqarsua. Suu. Akutaaneq Kreutzmann. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Målmandip attoraluarpaa. Aajuna. Tassa. Kalaallit taamaalillutik qaqqanileraarput. Canadamiut arfineq-marloraaqqasut. Immaqa uani Milan Olsen saniliminiit ikiorneqarnerulaarsinnaagaluarpoq. Inissangaatsiarsuaq periarfissarigamiuk. Minik Dahl Høegh. Sakkortungaatsiartorsuarmik. Kalaallit 11-raartillugit. Ingerlatiinnarlugu. Tassa. Justin LaRouche isertitsivoq. Canadaminngaanneersoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni Canada arfineq-pingaseraartoq, kalaallit 12-raarput. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Akutaaneq Kreutzmann immikkut paarineqarpoq. Unamminermi peersinneqaqqagallarluni. Minik Dahl Høegh, Nuka Heilmann. Oj, minutsini marlunnik anisitaasussaassaaq. Aammalu aappassaanik anisitaalluni. Inuttaata nalunngilluarpaa kingusinaarfigalugu tigumminiinnarpallaarlugu. Suu. Dommeri pinnagu immeqa imminut pinerulluni. Oqaasipilulaannguatsiarpoq. Suu. Aqqalu Sandgren. Ai. Oj. Iluatsinngeqqalaarlugu. Suu. Isiginnaartut nikuikaakkaluarput. Uani pingaaruteqarpoq Isak Olsen taamatut arsarluaqattaarnera, målmandiusarnikuuvoq Frank Mikkelsen, taanna nammineerluni tunuarnikuuvoq. Taamaattorli Isak Olsen, Taatsiaq Villadsen assut una suliassaq tigulluarpaat. unammersuarnermi arsarluarattaartorujussuuvoq Isak Olsen. Kalaallit assersuisui sulilluarput, dommerip talinikuippaa. Arsaq isikkamik attorneqarsimammat. Kanadamiut Isak Olsen. Kisianni aamma Isaartaqarpugut. Ullumikkut aamma piareersimalluaqisumik. Suu. Uani kissassernermi Isak Olsen aamma maluginiarpara Canadamiut måleriaqattaarneri isiginnaarujoorpaa Rasmus Larsenip peqatigalugu. Atuarluarsimavai. Peqalunnguaq Christiansen. Ai. Iluatsinngeqqalaarlugu. Alaavik. Målmandiat Canadap målinik amerlanerusunik kinguaqqannginnerannut pissutaaqataalluarpoq. Periarfissarpaalukasiit kalaallit pissarsiarisaralugit annaattaqattaarpai. Canadamiut massakkut periarfissarsiorput. Soorlu paatsiveerusimalaartut Canadamiut. Isak Olsen. Qassit procenteqaamita? Aap. Team timeout kalaallinit piumasarineqarpoq. Qanormita oqaloqatiginniarpat. Qujanartumik målinik sisamanik siuarsimarujoorput, Canada qanillivissoqqinngilaq kalaallit målinik sisamanik siuarsimalernerisa kingorna. Vi bliver nødt til at blive ved, og blive ved, og blive ved. Armen kommer sent op, så vi har rigtig, rigtig mange afleveringer. Tålmodighed. Hvis vi har mulighed, så kører hurtigt op, så vi skifter. Når vi kører hurtigt op med to streg, så skifter vi senere. Ja. Isak målmandip siuaqaaq, maannakkut arsaq qaangertippat. Ingerlaannaq ikiortaqattaasoorput, taava fløj måleriartariaqassaaq. Kom nu. Flere afleveringer på jeres. En, to, tre. Hey! Uani Inti Olsen eqqaavaa saassussinermi. Tunioraannerullutik arsat amerlanerit tunniussat. Taavalu arsartut taarserneqartarneri aamma utaqqeqqaalaarlugit, assersuinermilu Minik eqqaavaa sanilertik ikiorneruniarlugu. Taamaalillutik sinaaninngaanniit måleriarnissaat pineruniarlugu, qeqqani matuneruniarpaat. Malik isiginnaartuni. Angutimmarik Kreutzmann. Eqalunnguaq Christiansen arsaq tigoqqippaa. Taamaalillutik aallaqqaataaneersinnaanngorput kalaallit målmandip attoreerneranik. Minik Dahl Høegh, Akutaaneq Kreutzmann. Minik Dahl Høegh, Angutimmarik Kreutzmann. Oj. Lars Ole Lyberth tiparsaq tigulluanngitsooramiuk. Minutsit sisamaannanngorput muminnissamut. Uha. Ata Eqalunnguaq anisitaalersualu tupakkaluarpugut. Aqqalu Sandgren, Lars Ole Lyberth, isertillugulu. Uani unamminermi isertitaasa aappaat Aqqalu Sandgrenip tunillualaavippaa. Kalaallit. Uani unamminermi siullermeerlutik målinik tallimanik siuarput, 13-eraarlutik, Canadamiut arfineq-pingasoraartut. Tassa qaana Canadamiut måli 26 anguniarpaat. Tassa ajoraluartumik. Kisianni kalaallit målit 32 angunissaannut periarfissaqarluarput. Suu. Kisianni mumereernermi aamma allanngortoqariaannaavoq. Siuaqqalluaraluarlutik kalaallit eqqissivallaarnaveersaartariaqarput muminnermi. Målit maanna minutsit pingasut amigaataapput muminnissamut. Uani peqqutaaqataavoq Canadamiut taama isertitakitsiginerat Isak Olsen tigusisaqattaarnera. Uanilu aamma arsaq annaappaa. Aajuna isiginnaartuni oqarsinnaavunga immaqa number one fan. Suu. Kuju Thorsteinsson. Nuannaarpasittorujussuuvoq. Iisaaq pisassaanngilaq. Suu. Canadamiut sungiusaasuat Alexis Bertrand mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Kalaallit periarfissarsiorput Minik Dahl Høegh. Eqalunnguamut tunniuteriakkani iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Isuata tungaaniissappat Iisaap tigusinnaavaa. Lars Olip assersuarneratigut periarfissarsinngitsoorpoq. Minutsit ataaseq sekundillu 45 amigaataapput muminnissamut, kalaallit 13-ereeqqallutik siuaqqapput, Canadamiut arfineq-pingasoraartut. Semifinali tikka soorlu naamakumisaalerlugu. Tassa. Kisianni suli unammineq takeqaaq. Inissillualaavissorpaa. Alexandra Tussell uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Canada qulingiluaraartillugu kalaallit 13-eraartut. Minutsit ataaseq sekundillu 15 amigaataapput muminnissamut. Uani Minik Dahl Høegh, Lars Ole Lyberth. Akutaanik Kreutzmann. Uani unamminermi isertitaasa tallimassaat. Kalaallit 14-eraarput, Canadamiut qulingiluaraaqqasut. Assorsuaq uani Milan Olsen assersuilluarpoq. Misilittagartusaatigilluarpaa, Panamerikamiut. Suu. Pissartanngorniunnerat maanna pisoq. Tassa, angissusaa iluatinnartorujussuuvoq assersuinermi taavalumi saassussinermi. Neriussaagut siunissami ingerlalluarumaartoq. Aqqalu Sandgreen. Iisaap tunivaa, kakkaak ungasianni toraarsuaralugu. Sekundit sisamaannanngorput, Iisaaq Olsen. Minik Dahl Høegh inortulaarlugu. Suu. Kisianni muminnermi kalaallit 15-eraaqqallutik siuaqqapput, Canadamiut qulingiluaraarlutik. Ajornartorsiungaatsialersut. Målit nikingassutaasut arfinillit muminnermi ajunngeqaaq, kisianni ajugaanissaq suli qulakkeerneqanngilaq. Minutsit 30 kingulliit suli kalaallit naammassiniagassaqarput. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiissapput. Aamma nalilisartuutaakka aamma naliliissallutik piareersimannguatsiarput.